Signore, fangastai tutti. Halleluja, halleluja, halleluja. Och ge mig den politiken på oss. Han har sagt vad vi har hållit. Assyrius. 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 Uyu Paulo murabona sibyo yari okeya Yesu niba ndabisubira muramwisomera muzonka hano yavuze utete wanda tingira kalishana cyarashana besashini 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 Jeudi da ukoso ngoma da ushaka masengesho da uhanza nungani watu muri ngoma hana watu itaani kikale ku ngoma kumiliya nzofa ashimwe Yesu ashimwe Yesu. Kisinibaza kwicatumye Kristo afata yini maze kugihaha sindakibona kuko sinashaka kumve ndacana kugaha iro muri banje turacari kugaha mubarara turacari kugamba mubyatirwa nasha turacari kugamba ati turacari kugamba ndacari kugamba je Paulo ariko baze ari Roma naho yakimutse cyane cyane yanditse abwira yagiye akora n'ubwo tumekiwe cyaje akora yongera yigisha amashengero ayatondeka neza kugira ngo yababitsemo ntibibafere bagume Yesu ashimwe Yesu ashimwe
hindura imibiri yacu y'ubupfapfara ishushanywe n'umubiri w'ubwigane yakwifurije tuzopanga ubwiza bwa Yesu. Nyine shetani muri meza bw'abatega mwene aya gakintu ko mugatondo mwene akabo kayasanzwe kanyenge nimugure urabagomba ibintu n'izina rya Yesu. Tugume tubanga muri korale tubanga abakuru tubanga abashinzwe intara tubanga abakuru tubanga abatanga kimwe kimwe abatanga amashikana tubanga abatanga kuzimu tubanga abatanga ibyo tubanga
anatupaswa. Na tena Mungu wetu anatuosha. Kila mtu mwenye atufikie. Kila mtu Mungu atufikie. Sio mwingine kwa alikuwa apite Mungu. Sio mwingine kwa anataka hapo. Atunazungumzia hata kwa Yesu. Kwa Yesu na kwa kumhami kumshoa mizani atakuona. Mwana Yesu na kwa kumshoa mizani atakuona. Yaani lakini kama sina pamoja kuna kumtoa mizani kwa shamba. Haleluya haleluya haleluya. Bila kumani anje Yesu na njira munezero washoje bacabafata nanje kirongo ati nawe wewe Hallelujah.
uri mbese mana yakakubwira ikintu cyiteka arametse neza wahe yo mana irasanga tubirana amasezerano uyu munsi bahama wongeye kubirana amasezerano n'Imana sifa hayes hanyuma kanamuyahera ukuri mana rasa anatubirana usimi ibi bintu tuta ibitu ubugingo burashira Imana imbere yanjye abicaye atenda usimiye webani w'Imana ndatekereza ko uzoshika ku gihugu Imana basibike haleluya mifashikane Imana izatwakira Imana izahaguruka Yesu abatishomo abanza tuvugeko atumiwa wundi yaririmba muri Jonire yaririmba muri Herikonde imurimuye yaraza izuba ryase yaraza imaburi mu kirere yaraza mu gikoma y'abantu yoye icangane no kuririmba icangane ati mugabo we imaburi manike yaragenda mu gikorwa c'Imana impuza y'imesura mu ijoro bukeye aja mu gikorwa c'Imana hanyuma atugororere haleluya naye mashambuliwa urikora niwaterere umvise haleluya Let's